12 ára barn fékk senda verðskrá yfir kynferðislega myndir frá fullorðnum íslenskum karlmanni. Maðurinn vildi fá myndir af barninu. Tugir svipaðra mála hafa verið kærðir en þetta er yngsta barnið sem tilkynnt hefur verið til lögreglu. Líkamlegt og andlegt ofbeldi gagnvart sjúklingum og starfsfólki var það versta sem fyrrverandi aðstoða deildastjóri á öryggis- og réttargeðdeildum Landspítalans varð vitni að á deildunum. Starfsfólk segir spítalann hafa brugðist þeim sem kvörtuðu. 83 palestínumenn hafa látist í átökum síðustu daga og 7 ísraelsmenn. Frásagnir af ofbeldisverkum á götum úti bætast við vaxandi hernaðarátök fyrir botni Miðjarðarhafs. Meira en helmingur kórnuveru smita í Tælandi greinist innan veggja tveggja fangelsa í Bangkok. Þriðja bylgja faraldursins geisar þar í landi og í gær greindust yfir 4.800 manns. Harpa 10 ára í dag og fær flygil í afmælisgjöf frá Reykjavíkurborg og ríkisstjórninni. Víkingur Heiðar Ólafsson velur flygilinn og líkir verkefninu við makaleit því það þurfi að vera ást við fyrstu sýn. Komið sæl. 12 ára barn fékk senda verðskrá frá ókunnugum íslenskum karlmanni sem vildi kaupa af því kynferðislega myndir. Lögregluna á höfuðborgarsvæðinu hefur verið tilkynnt málið. Nokkur mál eru til rannsóknar hjá lögreglu þar sem börn á úlingsaldri hafa fengið greiðslur fyrir kynferðislegar myndir. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur frá því í desember fengið tilkynningur að börn á úlingsaldri hafi fengið greiðslur fyrir kynferðislegar myndir af sér. Ævar Pálmi Pálmason, yfirmaður kynferðisbrotadeildar lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu, segir í samtali við fréttastofu RÚV að málin hafi uppgötvast þegar foreldrar tók eftir óeðlilegum greiðslum í greiðsluappi barna sinna. Tugir slíkra mála hafa komið upp víðsvegar landið. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur handtekið menn sem grunar eru að greiða börnum fyrir kynferðislegar myndir og nokkur mál eru til rannsóknar. Í dag fékk fréttastofa RÚV upplýsingur að 12 ára barn hefði fengið sendan verðlista frá ókunnugum fullorðnum íslenskum karlmanni sem vildi kaupa af því kynferðislegar myndir. Barni lét vita af þessu og hefur lögreglunni verið tilkynnt málið. Ævar Pálmi segir að þetta sé yngsta barni sem lögreglan viti til að reynt hafi verið að krefjum kynferðislegar myndir. Í tölvupósti sem sendur var foreldrum barna á miðstigi og efstastigi í skólabarsins kemur fram að oft sé mjög þrýst á börn að skrá sig á samfélagsmiðlana Snapchat, Instagram, TikTok og Omegle. Þar fari langmest af samskiptum barnana fram. Það komi fyrir að börn samþykki vinabeiðnir eða fylgjandi óskir frá einhverjum sem þau þekkja ekki. En þó svo þau gerið ekki, geti þessir aðilar nálgast börnin í hópum sem þau eru í á samfélagsmiðlunum eða sent þeim skilaboð. Við höfum heyrt að mörgum málum þar sem við verið að tæla börn og reyna að lokka þau inn í Já, svona ferli aðstæður, sko, þannig að bæði gegnum tölvuleiki og samfélagsmiðlana og það eru fjölmörg dæmum slíkt. Þetta er náttúrulega bara óhugnalegt og reyllilegt og mikilvægt að fræða og bregðast við þessu, ekki endilega ræða, heldur bara börnin séu klári að ræða við foreldrarnir með þessi mál og foreldrarnir að bregðast við með svona uppbyggilegum og jákvæðum hætti. Börn undir 13 ára aldri með ekki skrá sín og samfélagsmiðla. Arnar hvetur foreldra barna sem hafa aldur til þess að skoða samfélagsmiðlana með þeim. Á vefsíðinni hlustum.is og saft.is má sækja fróðleik þessi mál. Stjórnendur Landspítalans brugðust þeim sem kvörtuðu undan stöðunni á öryggis- og réttargeðdeildum spítalans, segir fyrirverandi starfsmaður á deildunum. Fyrirverandi aðstoða deildastjóri á öryggisgeðdeild segist að hafa orðið vitni að líkamlegu og andlegu ofbeldi, gagnvart bæði sjúklingum og starfsmönnum. Embætti landlæknis hefur til athugunar alvarlegar ábendingar slæman aðbúnað á öryggis- og réttargeðdeildum Landspítalans. Þar er meðan annars lýst ofbeldi, lyfjaþvingunum, ógnarstjórnun og miklum samskiptavanda. Ábendingarnar koma frá núverandi og fyrirverandi starfsmönnum. Þrír þessara fyrirverandi starfsmanna gagnrýna harðlega stjórnun á deildunum. Sjúklingar sögðu ég vildi að ég væri í fangelsi frekar en hérna, allavega á öryggisgeðdeildinni. Ég tók eftir því að þarna gekk allt út á hindranir og ekki neitt út á að gefa fólki tækifæri. Þær segja þetta ástand hafi bitnað á starfsfólkinu. Það var hrætt og svona óörugt í fólk með sko margra ára og áratuga reynslu að vinnu á geðsviði og með einmitt okkar veikustu sjúklinga.
sem að treysti sér ekki til að taka einfaldar ákvarðanir af því að það var hrætt að verða niðurlagt og skammað. Gyða, hvað var það svona alvarlegasta sem að þú varst vitnað þarna? Líkamlegt og andlegt ofbeldi gagnvart sjúklingum og starfsfólki. Sástu það oft? Já, maður var vitni að ýmsu og svo bara fékk maður þetta frá starfsfólkinu sem að hérna var vakt í það skipti. Þetta, sko, það var ekki fyllt neinum reglum eða, þú veist, viðmiðum sem að, þú veist, spítalinn eða siðareglu hjúkrunarfræðinga leggja til. Gyða segir að dæmi um ofbeldið séu refsingar, frelsissviptingar, óþarfa nauðungarsprautanir, líkamsárásir, hótanir og hverskins andlegt ofbeldi. En var það svona ykkur upplifun að stærstur hluti starfsmanna væri á því að staðan á deildinni væri ekki lagi? Já. Og er ennþá. Engi spurning. Ég er í góðu sambandi við mjög marga mínum fyrrverandi vinnufélögum og þeir eru alveg á sama máli. Ef það er eitthvað þá bara vesnar þá. Hafið þið og aðrir kvartað yfir þessu ástandi á öryggis- og réttargeðdeild við yfirmenn Landspítalans? Þetta er bara fyndið, já, mörgu sinnum. Margoft verið gert. Öllu stungi undir stól. Þannig tala við þáverandi og núverandi framkvæmdastjóra geðsviðs, það er bara... Forstjóra, hjúkrunarforstjóra. Stéttafélagin. Og ekki bara þið, aðrir starf sem hafa gert það líka? Já. Margir. Yfir langt tímabil. Já. Það eru sammála að umkvörtunum hafi verið tekið fálega. Mér fannst stjórnendur spítalans algjörlega bregðast mér þegar ég geri þessar athugasemdir. Þegar ég sendi í góðum vilja, sendi ég tölvupósta framkvæmdastjóra geðsviðsins og bið hana að kanna líðan starfsfólk, gera bara úttekt á líðan starfsfólksins á deildinni og bregðast við með viðeigandi hætti að það verði settur inn ykkur stuðningur þetta til að laga þetta andrúmsloft. Og við vorum bara skammaðar, við vorum tvær sem að senda mér að tölvupósta, við vorum skammaðar fyrir að hafa gert þetta. Elsa Bára segir að yfirmenn spítalans hafi vissulega brugðist við kvörtununum og meðal annars fengið markþjálfa til þess að halda fundi með starfsmönnum, auk þessum utan að komandi ráðgjafi hafi verið kallaður til. Þau viðbrögð hafi hins vegar hvergi nærri dugað til að laga ástandið. Öll vinnubrögð í kringum þetta eru svo galin. Ófagleg bara. Virkilega ófagleg og svo er okkur í rauninni bara svona bolað úr starfi. Og þegar ég byrjaði að vinna þarna á þessari deild, þá var einn af mínu sjúklingum að fá fimmta sálfræðingin sinn. Frá þeim tíma sem að réttargeðlinni var stofnun. Fimmta sálfræðingin. Við erum að tala veikasta fólkið sem þarf samfellda þjónustu í lengri tíma og tekur langan tíma að vinna upp. Samkvæmt svörum frá Landspítalanum mun spítalinn ekki tjá sig málið á meðan það til meðferðar hjá embætti landlæknis. Sigrún Huld segir að ráðast þurfi miklar breytingar á öryggis- og réttargeðdeildunum. Það þarf að koma þar inn með styðjandi og persónumiða hugmyndafræði fyrir sjúklingana sem eru mjög veikir og þurfa mjög mikinn stuðning. En ekki ógnanir og kúnaraðferðir. Þetta ástand svona heilt yfir, myndið þið segja að það hafi bitnað og bitni á sjúklingum? Já, algjörlega. Það er engin spurning. Og er þetta þá kannski ekki eins og staðan er staður fyrir geðsjúka? Ég veit ekki, ég myndi ekki vilja eiga neitt mér nákomin þarna inni. Ekki óvinni mína einu sinni. Frásagnir af ofbeldisverkum á götum úti bætast nú við vaxandi hernaðarátök fyrir botni Miðjarðarhafs. 83 palestínumenn hafa látist í átökum síðustu daga og 7 ísraelsmenn. Í dag er fyrsti dagur Eid al-Fitr, árlegra hátíðahalda múslima sem marka lok föstu. Hátíðinni má leggja að jöfnu við jól kristinamanna og múslimar fagna víða heim, en ekki allstaðar. Það er fáum hátíð í huga á Gaza eftir átök síðustu daga. 83 palestínumenn hafa fallið í loftárásum Ísraela frá því helgina og hátt í 500 sæst. Fjöldi íbúðarhúsa meðal annars 3 íbúðablokkir eru rústir einar eftir árásirnar. Fáar palestínskar eldflugar komast í gegnum loftvarnakerfi Ísraela en nokkrar hafa þó náði gegn og valdið manntjóni. Þar hafa 7 látist. Og oft þarf hvorki eldflugarni önnur vopn til. Fjölmargar frásagnir af árásum á bæði palestínumenn og Ísraela og götum úti berast nú frá svæðinu. Ísraelskt herlið hefur verið sent að landamærunum að Gaza vegna sívaxandi spennu. Helmingur landsmanna er komin með að minnstakosti fyrir skammt bóluefnis. Öll bóluefnin virðast forða fólki frá því að veikjast alvarlega eða deyja úr COVID-19.
en það er ekki hægt að treysta á þau fyrir að nokkrum vikum liðnum. Símarnir pípa boði bólusetningu. Helmingur landsmanna, 16 ára og eldri, er búin að fá boð í annaðhvort eina sprautu eða tvær og í hverri viku bætast við þúsundir ef ekki tugþúsundir. Bólusetningar sjálfunum rignir inn á samfélagsmiðla og það er ekki laust við að sé farið að örla á bólusetningar öfund hjá þeim sem að eftir sitja. En hvaða þýðingu hefur þessi sprauta og hvaða vernd veitir hún? Tökum dæmi. Maríanna er 62 ára og fékk fyrri skammtinn af bóluefni AstraZeneca fyrir tveimur vikum. Hún er spennt fyrir því að geta umgengist vini og fjölskyldu óþvingað án þess að vera alltaf að pæla í þessari veiru og svo langar hana til útlanda. Rannsóknir hafa sýnt að fyrri skammturinn veitir mikla vernd, en það gerist ekki strax og fyrst í dag er bóluefnið farið að veita Maríönnu einhverja vernd. Við byrjum að fá einhverja vernd eftir 14 daga, en þegar menn hafa skoðað núna í fjöldabólusettum, þá er hún samt ekki nema þetta kannski 60% eftir 4 vikur, yfir 70% eftir 6 vikur. Og það gildir bóluefni svona meir og minna. Miðjan júní getur Maríanna verið nokkuð örugg með sig. Verndin ætti að vera komin upp í 70%. En hvað þýðir það? Sem sagt, 70% okkar er þá verndað. En hinn er ekki. Þannig það er ekki allir verndaðir sem eru bólusettir gegn sjúkdómi. Þetta eru tölur úr rannsóknum sem gerðar voru eftir fjöldabólusetningar. Af 100 bólusettum sem voru útsett fyrir veirunni veiktust 30. Talið er að bólusetning minnki líkurnar á því að fólk smitist af veirunni helming. Fólk getur því smitast en aðal ávinningurinn felst í því að ef bólusett fólk veikist þá veikist það almennt minna og smitar færri. Fyrir öll bóluefni fjögur gildir það að vernd gegn mjög alvarlegum sjúkdómi, sjúkrahúsinnlögn og dauða er nánast 100%. Til að teljast full bólusett þarf Maríanna að fá seinni skammtinn. Það ætti að gerast í byrjun ágúst. Seinni skammtur er kannski fyrst og fremst mikilvægur til þess að byggja upp ónæmisminnið og tryggja við höfum sem sagt vernd til lengri tíma. Viku eftir seinni skammt telst hún full bólusett og getur sótt bólusetningar vottorð. Segjum nú að maðurinn hennar Jón hafi fengið sprautu frá Pfizer í lok apríl og dóttir þeirra Alexandra fyrstu og einu sprautuna sem þarf af bóluefni Janssen á sama tíma. Alexandra og Jón geta þá sótt vottor strax í maí eða júní. Frelsi fjölskyldu meðlima til ferðalaga kann því að vera mismikið í sumar. Þriðja bylgja faraldursins geisar nú á Tælandi. Yfir 4.800 greindust þar í gær, en meina en helmingur þeirra greindist innan veggja tveggja fangelsa í Bangkok. Tæland er það land í heiminum þar sem hvað flestir sitja á bakvið lás og slá með við höfðatölu. Það er meðal annars vegna afar strangra fíkniefnalaga. Auk þess afplána nú fangelsisdóma sína fjöldi í lýðræðisinna sem kröfðist í fyrra afsagnar forsætisráðherra landsins. Stjórnvöld í Tælandi hafa hert samkomutakmarkanir og sett á grímuskyldu í landinu á ný. Eftirspurn eftir hlutabréfum í síldarvinnslunni var tvöfalt meiri en framboðið í hlutafjárútboði sem lauk í gær. Hlutabréf seldust fyrir 29,7 milljarða en 6.500 fjárfestar og einstaklingar skráðu sig fyrir áskrifta hlutabréfum að andvirði 60 milljarða króna. 29,3% hlutafjár í síldarvinnslunni skiptu hendur í útboðinu. Útboðið upptaktur að því að síldarvinnslana verður skráð á markað í kauphöllinni. Áætlað að viðskipti með hlutabréfin hefjist eftir 2 vikur. Slökkviliðið var kallað að Haðarstíg í Reykjavík á 6. tímanum í dag. Mikill eldur logaði þegar slökkviliðið bar að en engan sakaði. Þetta leit ekki vel út og greinilega búið að krauma þarna eldur og ná svona upp góðum þrýsting en ekki búin að ná að brjóta glugga. Þannig að við náðum að fara inn, gekk mjög fljótt að slökkva, reykræsta, en við þurfum að rífa töluvert inn í húsinu. Þetta er klætt, eins og þessu gömlu hús viðar klætt og töluvert einangra með sægi þannig að við erum að svona rífa það og hreinsa okkur allan grunn. Var engin heima við þegar eldurinn kom upp? Nei, sem betur fer var engin heima. Ein stærsta olíuleiðsla Bandaríkjanna er nú komin í gagnið aftur eftir 5 daga hlé. Árás netglæpamanna var til þess að loka þurfti fyrir leiðsluna sem flytur helming allra olíubirða fyrir austurströnd Bandaríkjanna.
Bílaraðir við bensínstöðvar hafa verið algeng sjón víða á austurströnd Bandaríkjanna síðustu dagana. Fréttir af yfirvofandi eldsneytiskorti vegna netárásar á olíudreifinga fyrirtækið Colonial Pipeline urðu hvetjandi fyrir marga bílstjóra að tryggja sér eldsneyti. Not till somebody told me this morning. I was talking to a colleague and they said that there's no gas anywhere because I was planning on the trip tomorrow. And they said, you know, you should fill up. Is it anywhere between here and Central Florida, which is where I have to get to? They said it's unlikely that I'll be able to get anything. Síðastliðin sunnudag var olíuleiðslu fyrirtækisins Colonial Pipeline lokað eftir að netglæpamenn hökkuðu sig inn í tölvukerfi fyrirtækisins. Innbrotsþjófarnir kröfðust lausnargjalds til að virkja leiðsluna aftur. Bensínleiðslan 8.900 km löng og liggur frá Houston í Texas til Linden í New Jersey. Hún sú stærsta sinnar tegundar í Bandaríkjunum og hana renna dag hvern 300 miljónir lítrar af olíu frá olíuuppsprettum í Texas til austurstrandar Bandaríkjanna. Tæplega helmingur af allri olíu sem notuð á austurströnd Bandaríkjanna rennur alla jafna leiðsluna. Lokunin hefur því haft umtalsverð áhrif og olíubirðir hafa safnast upp í Texas. Í gær bárust fréttir af því að leiðslan væri komin í gagnið aftur en það gæti tekið nokkra daga að ná fullri virkni. Bandaríska alríkislögreglan segir hóp sem kallast Dark Side standað baki árásinni, en Colonial Pipeline segjast ekki hafa greitt glæpamönnum lausnargjaldi sem þeir óskuðu eftir. Og eins og framkomum fyrir þessum fréttatíma héldu múslimar allan heim þar með talið hér á landi upp á Eid al-Fitr í dag, en hátíðin markar lok föstu mánaðarins Ramadan. Í stórmoskunni í Skógarhlíð komu múslimar á Íslandi saman og gerðu sér glaðan dag, en hugur þeirra í ár var hjá trúarbræðrum og systrum víða í útlöndum sem geta ekki haldið daginn hátíðlegan vegna kórnuveru faraldursins. Samkomu takmarkanir hér gerðu 150 manns kleift að koma saman í Skógarhlíðinni og mátti greina mikla ánægju með það. En þetta gekk rosalega vel og þetta meira svona múslima út allt í heiminum fyrir að fagna þessi dagur. En því miður fyrir mest múslima í heimi sem ekki að fagna eins og hér á Íslandi vegna COVID. Þeir geta ekki að fara í moskan og geta ekki hítast saman. Og því miður þetta bara svona ástand núna út allt í heiminum. En eins og við íslenska múslimar hér á Íslandi, við erum mjög heppin að fagna það í okkar moskan og við þökkum svo mikið okkar samfélag. Þetta eins og að velja sér maka, segir píanuleikarinn Víkingur Heiðar Ólafsson sem hefur fengið það hlutverk að finna nýjan flygil fyrir Hörpu. Í dag eru 10 ár síðan tónleika og ráðstefnuhúsið var opnað almenningi. Íslendingar höfðu í ára tugi þrátt að nýtt tónleikahús sem var í sæmandi íslenskri þjóð. En það var ekki fyrir 2006 sem hafist var handa við að reisa það sem síðar yrði nefnt Harpa. Er verki var hálnlaf kom hrun og fjármagnið hvarf. Það voru þrír kostir í stöðunni. Að rífa það sem búið var að byggja og moka yfir, byrgja fyrir bygginguna og halda áfram þegar betur áraði eða finna peninga sem ekki voru til og klára húsið. Síðast nefndi kosturinn varð ofan á og 13. maí 2011 var Harpa vígð með við höfn. Vegna heimsfaraldurs var 10 ára afmælishátíðin með heldur minna sniði en lagt var upp með. Það sem stendur upp úr held ég, allavega í mínum huga, er hvað Harpa hefur í rauninni breytt mikið. Ég held hún hafi svona stækkað Íslandsvöldu og stækkað tækifærin og búið til algjörlega nýja möguleika. Harpa var umdeilt áður en hún var vegð á meðan hún var í byggingu og hún enn umdeilt í dag. En hún engu að síður, tónleikahús þjóðarinnar og þar hafa margir af færustu listamönnum heims komið fram. Í tilefni afmælisins samdi og flutti hópur 10 ára barna nýtt afmælislag fyrir Hörpu við góðar undirtektir gesta. Það varð uppi fótur og fiti í listaheiminum þegar píanóleikarinn Víkingur Heiðar Ólafsson sagði flygilinn Hörpu komin til ára sinna. Það segi kannski sitt stöðu Víkings í listaheiminum að Reykjavíkur borg og ríkisstjórnin ákváðu í tilefni afmælisins að leggja í púkk og kaupa nýjan flygil. Víkingur fær það hlutverk að fara til Hamborgar og velja. En hvernig velum maður flygil fyrir hús eins og Hörpu? Þetta er svolítið eins og að velja sér, maka eða eitthvað, þetta er mjög einkennilegt. Þetta þarf að vera svona einhver kemistri, það er að vera einhver ást bara eiginlega við fyrstu sýn og við fyrsta hljóm. Ég er að fara að reyna að finna svona mjög hvað ég að segja, viljúan gæðing. Það er það sem ég ætla mér að gera út í Hamborg. Finna hljóðfæri sem að getur virkilega að spila fyrir efstu svalir í Hörpu og allt þar fyrir framan.
Og í menningunni í kvöld verður fjallað Hörpu í tilefni af 10 ára afmælinu. En við ætlum að huga að allt öðru. Harðfisk verkandi á Borgarfirði eystra gerir sitt besta til að kenna ferðamönnum að borða harðfisk. Hann sannfærður að landin geti stórgrætt á því að kenna ferðamönnum og heiminum öllum að borða þetta íslenska lostæði. Fyrir rúmu ári keyptu Borgfirðingar harðfiskverkunina Sporð frá Eskifirði og fluttu til Borgarfjarðar. Þannig tókst að búa til 4 störf á staðnum. Hérna erum við steinbít, fullkara steinbít sem við erum að fara að pakka. Þetta finnst mér langbæsta sem við gerum og alveg bara fárlega gott. Þegar hann svolítið feitur þá hann alveg rullgóður. Þau vinna úr 1 tonni af ísu og steinbít á viku. Hver biti skoðaður og metið hvort hann falli í fyrsta eða annan flokk. Talsverð tækifæri eru í að selja ferðamönnum harðfisk. Og svo höfum við bara aðalega hérna heima að senda á öll svona hótel og veitingastæði og það, ég veit að þetta fer út. Ég nú sjálfur með veitingastæði hérna á sumrin og það rosa gaman að gefa túristum að smaka. Sko. Við hittum 2 belga sem komu til að skoða lunda en eru óvænt lendir í harðfisk smökkun. Dried wolffish. Okay. Would you taste? Yeah, yeah, please. Mm. Yeah, it's good, isn't it? Mm. I think it tastes good. And it's not, I think it's very fine, the taste. I thought it would be more pronounced, more, but it's very, yeah. It's a bit salty. It's not like beef jerky or something. It's not yeah, chewy. Yeah, it's very, melts in your mouth. Yeah, it's melting your mouth, yeah. Exactly. Really good. Mm. We don't have any dried fish in Belgium, but it would be a great product, I think, to be in Belgium. Þetta lokal handverk, þetta upplifun, bara þetta eins og verð til Ítalíu og verður pizza og pasta, og verð til borgarar og verður harfisk. Og þetta eitthvað sem getur verið að selja hverjum túrista, 1-2 poka harfiski, þá verður við hefnir til góður. Og þá að veðri. Austlæg eða breytileg átt, strekkingur við norður og suðurströndina, en annars fremur hægur vindur. Víða lítilsháttar skúrir eða slydduél, einkum landið sunnanvert. Hiti á bylnu 3-9 stiga deginum en víða næturfrost. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að lokum íþróttum og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Úrslitakeppnin í Olísdeild kvenna hófst með 2 leikjum í dag. IBVF og Stjarnan mættust í Vestmannaeyjum og Valur og Haukar í Oregonhöllinni. Topparáttan í spænsku úrvalsdeildinni í fótbolta hefur sjaldan verið jafn spennandi. Toppliði mætti Real Sociedad í gær. Og fjölmenn mótmæli voru fyrir utan Old Trafford fyrir leik Manchester United og Liverpool í dag. Leiknum var áður frestað vegna mótmæla. Og þá skulum við fara yfir hvað bar hæst í þessum fréttatíma. 12 ára barn fékk senda verðskrá yfir kynferðislega myndir frá fullorðnum íslenskum karlmanni. Maðurinn vildi fá myndir af barninu. Tugir svipaðra mála hafa verið kærðir en þetta yngsta barni sem tilkynnt hefur verið til upp til lögreglunnar. Líkamlegt og andlegt ofbeldi gagnvart sjúklingum og starfsfólki var það versta sem fyrrverandi aðstoða deildastjóri á öryggis- og réttargeðdeildum Landspítalans varð vitni að á deildunum. Starfsfólk segir spítalann hafa brugðist þeim sem kvörtuðu. 83 palestínumenn hafa látist í átökum síðustu daga og 7 ísraelsmenn. Frásagnir af ofbeldisverkum á götum úti bætast við vaxandi hernaðarátök fyrir botni Miðjarðarhafs. Meir en helmingur kórnuveiru smita á Tælandi greinist innan veggja 2 fangelsa í Bangkok. Þriðja bylgja faraldursins geisar þar í landi og í gær greindust yfir 4800 manns. Harpa 10 ára í dag og fær flygil í afmælisgjöf frá Reykjavíkurborg og ríkisstjórninni. Víkingur Heiðar Ólafsson velur flygilinn og líkir verkefni við makaleit því það þurfi að vera ást við fyrstu sín. Þessum fréttatíma þá að ljúka. Næstu frétti verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og þangað til og þar eftir má alltaf nálgast allar nýjustu fréttir á vefnum okkar, ruv.is. Takk fyrir samfylgdina í kvöld og verið sæl.